Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame, kuidas teha mahtude kalkulatsioone, kui meie kasutada on ainult 2D joonised. Täpsemalt, meil on edastatud sõidude ristlaiked, seda siis mõistagi 2D formaadis, antud juhul PDF-ina, ja selles PDF-is on märgitud hallid alad, mille baasil me peaksime suutma teha siis kalkulatsiooni mahtude tähenduses. Need ristlaiked on siia toodud 20 meetrise sammuga, nii et esimene piketaaž on siin 1540, siis 1560 ja nii edasi. Kui ma kerin alla poole, siis ma näen, et need mahud, mis on siis märgitud hallina, moodustavad ühelt poolt siis siin vasakus servas ja seerel hakkavad ka paremal pool. Need mahud muidugi tuleb välja võtta eraldi seisvalt, kuna nad on üksteisest eristuvad mahud. Ja ka selles näites mina keskendun siis ühele poolele. Et kui ma kerin veel alla poole, ma näen, et üks maht just kui lõpeb, siis paremal pool hakkab eristuv maht ja nii edasi. Selleks ma peaksin looma siis 3D mudeli ja kasutan selleks tarkvara Magnet Project. Enne kui ma hakkan nullist seda näitama, näitan lõptulemust. Nimelt on mul Magnet Project tarkvarasse importitud see sama PDF ja olen siis järginud siin vastavate pindade põhijooni, mille baasil moodustatakse pinnaobjektid. Ja nende pinnaobjektide tähenduses on mul võimalik leida väga lihtsalt maht ise. Et siin ma näen pinnaobjekte ja seejärel kui ma vaatan mahtu, saan ma kätte, et see esimene vasak sektsioon kaeve mahuna tähendab circa 26 000 kuupmeetrit. Kuidas selleni aga ise jõuda? Sellest kohe ka lähemal. Selles näites kasutan Magnet Project tarkvara koosseisus olevat Magnet Office paketti ja esimese asjana ma loon uue joonise, File New. Veendun, et minu joonises oleks kasutusel just need põhisätted, näiteks meetrid, mis mind parasjagu huvitavad. Seejärel esimese asjana eeldab mahtude väljavõtte sellisel kujul, et mul eksisteerib sõidude telgioon või telgioon, mille suhtes ma mahtusid vaatan. Kui ma vaatan PDF-faili, siis otseselt siin telgioont peale märgitud ei ole. Küll aga on mul võimalik panna see tunnusjoon näiteks sõidude servapunkti järgi. Siin on antud ka kõrgusmärk, mis järel siis selle kõrgusmärgi suhtes ma vaatan ka neid pinnaobjekte. Selles videonäites teen ma kolm esimest ala või ristlõiget. Seega ka minu telgioon peab sisaldama kolme punkti. Telgioone lisamiseks lähen Design, Create Alignment, Manual Alignment Entry. Hetkel selle eelarvestamise tähenduses ei ole ju oluline, kuidas telgioon kulgeb. Oluline hetkel siis see sirgioon, mitte põhja-lõuna orientatsioon. Klikin New ja minu kasutada on tabel, kuhu ma hakkan sijastama telgioonele iseloomulike punkte. Alustan 1540 ja 20 sammuga, siia ka 20 ja seejärel ka veel üks 20. Nii et 1540 hakkan ja 1580 juures lõpetan. Lisaks horisontaalsele paigutusele ma panen paika ka kõrguslikud punktid. Nii et klikin profile paanil ja panen siia piketaaži numbrit samamoodi 1580 ja seejärel kõrgusmärk. Kõrgusmärgi vaatan PDF-i pealt. Esimene on 82.05, seejärel teine 82.49 ja kolmas on 82.96. Ja siin allpool ma näen ka, kuidas minu profiilivaade välja näeb ja paremas sektsioonis, kuidas siis horisontaalis telgioon välja paistab. Olen just meelega valinud selle kulgema alt ülesse. Sellega on minu telgioon paika pantud, mis on oluline, et ma saaks järgmise etappi juurde liikuda. Save alignment, annan telgioonile nimetuse, näiteks align 1, panen OK ja seejärel sulgen juba siit save see dokument ka ja võibolla on paras hetk ka salvestada enda töö. Klikin save ja panen selle enda desktopi peale save. Nüüd järgmise sammuna on mul vaja sisse tuua juba PDF-fail. Selleks lähen ma modelpaanile ja klikin nupul import X-section PDF. X-section on siis see töövahend, mis võimaldab meil PDF-i digiteerida, selle baasil luua pinnaobjektid. Klikin import ja desktopi pealt valin vastava PDF-faili. Klikin open. Juhul kui see PDF sisaldab endas mitut lehekülge, saan valida, milliseid lehti soovin sisse võtta, võin korraga ka mitu, aga siin näites on kõik need ristlõiked ühe pika PDF-lehe peal. Seega kõik on valitud
All on ka märgitud Use Vectors from File, ehk siis juhul kui on vektorite baasil see PDF loodud, siis ka need tuntakse ära, klikin OK. Mõne hetke pärast on siis PDF fail meil sisse toodud. Nüüd on meil vaja määrata, millise skaalaga see PDF on, seejärel millise telgioonega meie mahtude väljavõte hakkab olema seotud ja digiteerime, näitame ära seejärel ristlõikel olevad olulised jooned, mis moodustavad siis 3D pinna. Nüüd enne kui ma selle sammu juurde lähen, tahaks tähelepanu juhtida take-off paanile, nimel eelnevalt saab siis defineerida, mis moodi me mahtusid välja võtta soovime. Antud hetkel me enne kõike räägime ühikust ja kui kasutame SI ühikuid, siis ilmselt on see kuupmeetrites, aga olgu näidatud, et kui ma klikin siin edit nupul, näen ma hetkel vaikimisi olevaid mahtude tüüpe. Neid on võimalik siia ise juurde tekitada ja vastavad parameetrid siis muuta nimetusi seal hulgas, klikides new, saan defineerida, mis tüüpi mahu väljavõttega on tegemist. Antud näites ma kasutan topsoil replace, aga selle ma määran hiljem. Siin on nad lihtsalt nimekirjan olemas. Ja projekti malli on võimalik sellised asjad siis ette ära teha. Panen cancel ja nüüd lähen juba uuesti tagasi modelpaanile ja klikin Digitize X-Section Surface. Esimese asjana on mul vaja määrata nüüd selle PDF-i skaala. Tüüpiliselt me eeldame, et need skaalad on siia eraldi kuskile välja toodud, aga hetkel me siis saame seda ka numbriliselt vaadata. Seega ma kasutan varianti Pick a Distance. Manual Entry võimaldab siis horisontaalse vertikaalse skaala kohe siia sihestada, aga mina hetkel võtan Pick a Distance ja alustan vertikaalsest Vertical, Pick Vertical Distance. Suurendan näiteks siia teljestiku alle nurka, vajadusel klikin Settings ja panen sisse näiteks Endpoint ja klikin selle 75 joone otsa peal ja seejärel 80 joone otsa peal. Kuvatakse taas Digitize X-Section Surface ja näidatakse hetkel siis selle pikkust, kuid mina ütlen, et tegelik pikkus peab olema 5 ühikut. Seejärel horisontaalne distance, klikin Pick Horizontal Distance. Ja ma tean, et selles PDF-is hetkel on need peaaegu ühe ja samasugused, ehk siis mõlemad on skaalaga 5. Aga hetkel ma klikin selle lõigul siin, mis on ka see 5 ühikud ja ütlen ka siin Actual Horizontal Distance on 5. Seejärel klikin OK, olen määranud PDF-i skaala, mis võimaldab mul mahtusid nüüd õiges mahus ka leida. Mulle kuvatakse Digitize X-Section Surface palit, kus ma sisuliselt liigun vasakult paremale. Surface Settings kõigepealt, seejärel Digitize ja seejärel Output, kus ma juba eksportin välja 3D pinnad. Esimese asjana Surface Settings ja ütlen enda telgioone vahemiku, mis osas ma parasjagu soovin töötada. No meil need kattuvad kogu telgioone osas, aga telgioon võib olla pikemane, mis mahus ma töötada sooviksin. Seega 1540 kuni 1580 ja varasemalt siis on saanud ka tähelepanu juhtida, et meil need on 20 sammuga, seega siia panen 20. Nüüd defineerin ma pinnaobjektid. Need pinnaobjektid hiljem siis saavad 3D tähenduse. Aga hetkel on mul vaja neid määrata sellepärast, et ma hakkan siduma nüüd 2D jooni just nimelt ühele või teisele pinnaobjektile. Klikin Add ja esimese pinnaobjekti nimetuseks võib olla Design ja tüübiks ka Design. Ma võin panna ka sellele omaette kihi, panen näiteks Design, seejärel OK. Juhul kui seda Design kihti olemas ei ole, siis kuvatakse Add New Layer ja panen võib-olla värvitooniks punase ja ka joone paksuse, võib-olla natukese jämedama, et oleks hästi näha. Seejärel OK. Üks pinnaobjekt on loodud, nüüd teine ka Add ja selle ma panen gruppi Upgrade, see siis hakkab tähistama mul selle mahu alumist perimeetrit, Design ülemist perimeetrit, Surface Name, jään ka siin selle sama ingliskeelse nimetuse juurde, Layer, panen selle kui Subgrade ja siin määran ära nüüd ka mahtude väljavõtte jaoks, mille alla see nüüd kuulub, mida ma ka eelnevalt näitasin, Material ja Topsoil Replace. Layer Subgrade, seega OK, kuvatakse selle Add New Layer. Juhul kui need kihid oleksid mul joonise mallis juba olemas, siis seda dialogi mõistagi tuleks, saaks hüpikust valida. Panen värvitooni, näiteks rohelise ja ka siin joone paksuse, näiteks 1. Ja OK, sellega olen ma esimese paani vajalikud tegevused täitnud. Vajadusel on võimalik seda redigeerida. Ja liigun edasi Digitize paanile. Digitize paanil ma hakkan märkima ära jooni,
mille baasil moodustatakse 3D pinnad. Ja see töö käib järgmiselt. Kõigepealt ma üldjuhul alustan esimesest ristlõikest ja ka esimesest pinnaobjektist. Seega surface type on siin design, teine on subgrade ja surface name on siis vastavalt design. Ja kui ma valiksin siin subgrade, oleks muidugi siin subgrade. Aga alustan alati esimesest, nii on lihtsam. Seejärel change. Ehk siis piketage, esimene on 1540. Ja esimese asjana pean ma märkima ära, mis on see telgioon, mille suhtes ma asju vaatan. Seega Pick Zero Offset, ma klikin selle nupul ja näitan ära, et minu esimesel ristlõikel asub see valitud punkt siin punktis. See läbi seotakse ära hiljem ka minu 3D mudel siis vastava telgioonega. Kui punkt on määratud, siis nüüd kasutan juba töövahendeid Digitize From. Hetkel mul on küll olemas siin ka jooned, mida saaks kasutada kui entities ja neid valida, kuid antud juhul need jooned osaliselt lähevad üle ning ei moodusta kindlat perimeetrit, mis tõttu mul on lihtsam, kui ma kasutan PDF ja Create Surface Lines on sisse lülitatud. Klikin nupul Digitize, mulle kuvatakse Trace dialog, mis vaikimisi võib siis siin sisaldada numbrit nullis suuremat. Juhul kui me jätame selle numbri nullis suuremaks, siis see tähendab lihtsalt seda, et kui mul iga järgneva punkti valikuga näiteks see tolerants ei ole kaetud, siis hakatakse neid jooni keskmistama, mis tõttu mul puudub võimalus piisavalt täpselt järgida seda joont, mida ma tahaksin. Jätan seega hetkel nulli peale, panen OK ja nüüd hakkan märkima seda ülemistasapinda siin. Nii et iga ristlõike juures ma kasutan seda ülemistasapinda design pinna loomisel ja seejärel seda alumist osa siin omakorda subgrade pinna juures. Hakkan seega lihtsalt klikkima vasaku nupuga. Üks ja teine ja kolmas ja neljas, viies, kuues, seitsmes ja kaheksas punkt. Kui ma olen viimase punktini jõudnud, vajutan escape klahvi. Mul on näha nüüd siin siis see punane joon. Sellega olen ma design pinnale esimese ristlõike iseloomuliku joone defineerinud. Siin on näha mul ka vastavad numbrilised väärtused. Nüüd ma klikin nupul Next Surface. Automaatselt vahetatakse siin nüüd Subgrade ja Subgrade ja klikin taas Digitize. Selles dialoogis samamoodi, OK. Ja siin klikin nüüd 1, 2, 3 ja 4 punkt ning Escape, et välja minna. Sellega on sisuliselt esimene ristlõige kaetud, tehtud. Nüüd klikin nupul Next X Section ja kordan täpselt sama protseduure. Olen siis 1560, ka siin Change 1560. Võtan Pick Zero Offset, näitan ära, et selles ristlõikes on see siin. Klikin nupul Digitize, OK ja hakkan klikkima neid punkte, et moodustuks ristlõikel oleva joone järgimine. Siin siis tuleb natukese rohkem punkte, jõuan siia punkti, Escape, seejärel jälle Next Surface, Digitize, OK ja siin alumine perimeeter, Escape. Ja kolmas ristlõige ka, Next X Section, nihutan kolmanda ristlõike juurde, Pick Zero Offset, näitan ära punkti ja seejärel jällegi Digitize. OK, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja ütleme siis 7 punkti, Escape, Next Surface, Digitize, OK, 1, 2 ja 3 punkti, Escape. Sellega me oleme edukalt eesmärkis seadnud 3 ristlõiget ära märkinud. Täpselt analoogselt peaksime jätkama, kuid kuna meie telgioon on ka 1540 kuni 1580, siis esmalt me peaksime seda pikendama, et saaks jätkata. Meie liigume nüüd kolmanda paani peale, output, kus me saame väljastada olemasolevate joonte baasil pinnaobjektid. Ja seda on väga lihtne teha. Kõigepealt on valitud Design Surface, ikka need samad, mis me alguses Surface Settings peal paika panime ja Digitize peal, millele me lisasime jooni. Design on valitud, ütlen Create TTM, panen näiteks nimetuseks Design ja Create. Mulle antakse teada, et pinnaobjekti loomine õnnestus, OK. Seejärel Subgrade ja panen nimetuse ka Subgrade ja ütlen Create. Jällegi teavitatakse, et pinnaobjekt on edukalt loodud, OK. Ning nüüd võin Digitize X-Section Surface paleti sulgeda. Klikin nupul Close. Kui ma zoomin välja, ma näen, et minu telgioone kõrval on näha ka pinnaobjekt. Ja nüüd on vaja lihtsalt nende kahe pinnaobjekti vaheline maht välja arvutada. Kui ma vaatan seda 3D-s, View ja Surface Viewer, valin kaks pinnaobjekti, OK. Siis näeb minu 3D mudel pindadest välja just selline.
sulgen ja mahtude väljavõtte tegemiseks lähen ma take-off paanile, klikin Site Boundaries nupul, määratlen ära pala, mille sees ma pindasid arvutada tahan, selleks Site Boundaries valikus, klikin Create ja lihtsalt joonistan ühe perimeetri hetkel ümber selle osa siin. Kui täpselt ta üle on, see ei ole nii oluline, peaasjad siis meil jäävad need pinnaobjektid siia sisse, panen OK, vaikimisi selle perimeetri nimetus on Boundary 01 lühendatud BND, seejärel klikin nupul Settings, ütlen, et minu pealine pind on Design ja alumine on Subgrade, topsoili osa siin arvesse ei tule, panen OK ja seejärel klikin nupul Calculate. Ja olengi leidnud mahu, mis siis moodustub nende kolme ristlõike järgi. Hetkel siis räägime circa 5000 kuupmeetrist. Seega oleme edukalt lõpetanud selle näite, mille eesmärgiks oli digiteerida 2D joonistelt mahud või saada siis mahud. Lähtudes sellest, et me paneme paika selle 2D joonise juures vastava skaala, tekitame eelnevad pinnaobjektid, milliseid mahtusid soovime välja võtta. Analoogselt saaksime mahtusid arvutada ka sõidude konstruktsiooni materjalide osas, lihtsalt neid pindasid oleks siis mõnevõrra rohkem ja seeläbi saada täpsem eelarvestamine. See lõpetab ka antud video. Juhul kui sa soovid saada teavitusi minu järgmistest videotest, on sul võimalus liituda minu YouTube kanaliga ja oled esimene, kui uus video üles laaditakse. Head katsetamist!